Pom kwv qaum loj loj thiab nrhab ceg cuab paum rau kwv aim mas zoo zoo nyob. Kuv niag kwv ntawm no mas yog ib niag kwv uas no nyiam tham hluas nkauj no yom. Muaj ib zaug nws twb coj hluas nkauj los aim nyob rau hauv tsev, kuv twb pom tag thiab. Ces kuv yeej muaj muaj siab rau nws lawm thiab os, tab sis kuj ho tsis muaj lub sij hawm zoo kom yus zoo thab nws aim thiab na yom. Ces nyob rau zaum no, ces ua cas nws txawm mus da dej, nws mus da dej tib tug niag liab qab ploog nyob rau nram hoob na. Kuv txawm xav hais tias tsis muaj neeg ces kuv txawm mus siv chav dej no. Kuv mus txog ntua rau ntawm qhov rooj ces da dej nws tseem muab xab npum ntxuav muag tib tug niag qi muag nti. Es ua cas tib tug qi muag nti, tib tug niag qaum loj tas zog na yom. Qi muag nti tab sis mas ua cas tib tug niag qaum loj li loj xwb los. Tib tug niag mas qaum loj tiag tiag, tib tug niag qaum plaub dub nciab qaum loj li loj. Thaum no ua cas kuv mus pom dheev me kwv rab me qau xwb. Kuv pom dheev kwv rab me qau xwb ces cia li ua rau no kuv hnov tau hais tias thaum no ces kuv na, kuv lub me paum cia li tawv rau kwv no. Kuv lub me paum cia li tawv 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 rau kwv tshaj plaws. Ces kuv cia li mus nres nyob rau ntawm qhov rooj ntsia ntsia kwv zoj na yom. Ces kwv muab dej ntxuav ntxuav qhov muag lawm ces thaum no kuv mam li no tig loo rov qab no. Kuv mam li tig loo rov qab ces ntshe xyov kwv pom kuv los tsis pom li los. Kuv thiaj los mus rau pem tsev no ces kuv xav zoj tas tseeb cas kuv lub paum yuav mus tawv rau kwv tag npaum li no. Niag kwv no nws twb coj hluas nkauj los aim hauv tsev rau kuv pom ib zaug lawm thiab, es kuv twb tawv tawv rau nws lawm thiab na. Ua cas zaum no nws tseem los mus da dej tib tug niag liab qab ploog es qau loj li loj thiab. Es kuv pom nws mas kuv paum tawv tiag tiag li. Kuv pom kiag nws mas kuv lub paum mas kua si laws ho zoo nkaus li yus mloog tau hais tias yus tej me di paum ntawd mas laim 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 ho kub lug xwb na. Kuv thiaj los mus pw kiag nyob rau pem no tsev pem no. Kuv txhob txwm los pw kiag rau ntawm ub niag txaj qhuas xwb thiab na. Ces niam pog thiab txiv yawg lawv ces lawv yeej mus teb tag tsis muaj neeg li los. Kuv tus txiv ces kuv tus txiv yuav nrog lawv mus ua no zog ua tsev ob lub nyuag hli xwb kuv tus txiv mam los thiab no na. Thaum no paum tawv tawv, kuv tus txiv twb mus tau ib lub hlis lawm na yom. Kuv tus txiv twb mus tau ib lub hlis lawm twb tsis tau nrog txiv neej sib ua kiag li. Thaum no kuv thiaj los pw kiag nyob rau pem txaj qhua pem no. Kuv thiaj hle loo kuv lub me xam lis cia na. Kuv thiaj txhob txwm los pw nrhab ceg pem no ntag os. Kuv qw loo tiab ces kuv txawm pw ces kuv txawm ua txuj tus me tsaug tsaug zog na yom. Kuv txawm ua txuj tus me tsaug tsaug zog ces no kuv yeej paub tias niag kwv ntawm no na, nws niag aim aim paum heev heev ces tej zaum nws pom kiag yus lub paum xwb nws tus qau tawv nws yeej yuav tsum muab yus ua xwb no. Yog li no thaum no kuv thiaj los pw tib tug me nrhab ceg kuv. Ces kuv lub me pob ntseg los yeej mloog ntsoov, kuv lub me qhov muag los yeej ntsia ntsoov nram qhov rooj, seb thaum twg es me kwv mam li los na, seb thaum twg me kwv mam li los me kwv mam los muab kuv aim. Ces kuv yeej pw tib tug nrhab ceg kuv paum cuab lug pem txaj. Kuv ntsia ntsia ces kwv txawm los ntag lauj, kwv txawm xuav xuav kauv los. Thaum no ces kuv ua tus qi qi muag ua tus tsaug tsaug zog na yom. Ces kwv los txog ces kwv txawm cia li no luag ntxhi rau kuv ntag lauj. Kwv txawm cia li luag ntxhi rau kuv. Kwv txawm cia li cev tes mus tuav nkaus rau kwv qhov niag khoom na yom. Ces kwv txawm muab kwv qhov niag khoom hlob hlob zog. Ces kuv ntsia mus rau kwv qhov niag khoom mas zoo nkaus li uas kwv qhov niag khoom tawv tawv kawg nkaus no. Zoo nkaus li kwv qhov niag khoom tawv tawv tshaj plaws. Thaum no kwv thiaj li txawm cev kiag tes los no, maj mam cev tes los kov rau kuv lub paum no yom. Kwv maj mam cev tes los kov los xuas rau kuv lub paum. Thaum kwv los xuas rau kuv lub paum ces no kwv txawm maj mam cev tes los plhws rau kuv tej me di, maj mam los tshiav rau kuv tej me di paum ntawd. Thaum no kuv yeej ua txuj tus tsis hnov li thiab ntag na, kwv tseem maj mam xwb na. Ces kwv xav tias ntshe kuv tsaug tsaug zog lawm thiab no. Tab sis qhov tseeb ces yus lub paum tawv tiag tiag li kua si laws hauv lawm xwb. Ces kwv thiaj li txawm muab kwv sab niag tes ntawd na yom, los mus kov kiag rau kuv tus me kaus ntsuag xyoob na. Thaum kwv los mus kov kiag rau kuv tus me kaus ntsuag xyoob ces thaum ntawd ces ua rau kuv hnov tau hais tias Cia li ua rau kuv tawv tawv, ho ua rau kuv xav xav tas zog lawm na. Ces kwv muab kwv tus me ntiv tes los lij kiag rau kuv lub me qhov. Thaum kwv muab tes los lij kiag rau kuv lub qhov ntawd na, ces kuv mam ua txuj tus tsim dheev na, vim rau qhov tias nws sib sib zog li ua rau yus hnov tau hais tias yus khaus khaus thiab yus rhiab rhiab yus twb ua tsis taus lawm na yom. Thaum no nws thiaj li txawm muab no, nws sab niag tes, nws tus niag ntiv tes ntawd los mus lij kiag rau kuv lub qhov. Thaum nws los mus lij kiag rau kuv lub qhov ces ua rau kuv hnov tau hais tias kuv mas khaus thiab rhiab tiag tiag li. Ces kuv txawm cia li ntsub kiag na yom, kuv ntsub kiag ces kuv cia li no tig kiag los mus rau sab tom kwv tom no. Ces kuv mam li ua txuj tus rua muag ntsia kiag kwv no. Kuv mam mos mos qhov muag, kuv mam ntsia kiag, kuv hais rau kwv hais tias, Ub, me kwv, koj xwb sav. Kuv nim xav hais tias ntshe yog koj tij laug no. Kwv hais rau kuv hais tias, Niam tij, yog kuv xwb os. Niam tij, cas koj yuav pw tib tug niag tiab yaws tag li na? Es puas yog hais tias koj nco tij laug dhau lawm? Koj nco tij laug dhau lawm es koj thiaj li no pw tib tug niag zoo li koj puas yog? Kuv thiaj hais rau kwv hais tias, Yog kawg los mas kwv. Hais txog txoj niag kev nco xwb ces kuv yeej nco nco koj tij laug kawg nkaus. Kuv yeej nco nco koj tij laug tshaj plaws ua rau kuv twb tsis pom qab nyob tag nrho li lawm. Es kuv ces tawv thiab xav tshaj plaws li, es kuv thiaj li los mus pw tib tug niag zoo li no. Es me kwv, kuv ces no nco nco koj tij laug kawg nkaus li os. Ces kwv thiaj txawm hais rau kuv hais tias, Niam tij, es yog li ntawd koj nco nco tij laug no ces no ua cas kuv yuav pom koj lub me paum loj thiab zoo nkauj tag npaum li no li? Niam tij, ua cas koj yuav pw tib tug niag tiab yaws tag, koj lub paum zoo nkauj tag npaum no ua rau peb qau tawv ua luaj? Thaum no kuv thiaj li txawm hais rau kwv hais tias, Es me kwv, yog hais tias koj ho tawv tawv thiab koj ho xav xav no ces koj puas kam muab koj txoj kev hlub rau kuv ib zaug mas? Thaum no kwv los ntshe kwv qau yeej tawv tawv rau yus thiab na yom. Ntshe kwv qau yeej tawv tawv thiab ces kwv thiaj li txawm hais rau kuv hais tias, Niam tij, es seb koj puas kam xwb mas. Yog koj hais tias koj kam no los kuv ua koj, yog koj hais tias koj tsis kam no los kuv yeej kav liam thiab. Kuv thiaj txawm hais rau kwv hais tias, Me kwv, es seb koj puas kam xwb mas. Yog hais tias koj kam no los kuv yeej kam kawg. Vim rau qhov me kwv, vim li cas koj ho da dej liab qab no? Koj ho da dej liab qab es kuv tuaj pom koj tus me qau loj dhau. Kuv tuaj pom koj tus me noov loj dhau ua rau kuv lub me paum tawv dhau lawm. Kwv hais rau kuv tias, Ua niam tij, es koj nim tuaj pom kuv da dej tag lawm thiab ntag? Kuv thiaj li txawm hais rau no kwv hais tias, Me kwv, kuv pom kawg mas. Koj es ua cas koj tsis hnav xab lis no? Kwv hais rau kuv tias, Ub, niam tij, twb yog tias sov dhau lawm es kuv maj da dej dhau lawm kuv twb tsis nco qab nqa xab lis zuag xab lis pem tsev no mus. Es kuv cia li laj laj los ces kuv txawm cia li xav hais tias twb tsis muaj neeg ces kav liam. Es kav liam twb tsis muaj neeg ces cia kuv da li ntawd xwb tej zaum yuav tsis muaj neeg twg pom. Es niam tij, yog hais tias li cas los koj twb pom kuv rab qau tag lawm thiab ces no kav tsij muab koj lub paum los rau kuv ua kiag lawm xwb no niam tij. Thaum no kuv los kuv paum tawv rau kwv tas zog ho kwv los no kwv tus me qau yeej tawv tawv rau kuv kawg nkaus li lawm thiab os. Ces thaum no ces kwv wb thiaj li txawm no, kwv thiaj li txawm no muab cov niag khaub ncaws tso rau ntawm lub niag rooj. Ces kwv cia li ncaj qha tsuam kiag kuv nyob rau saum txaj na yom. Kwv tsuam kiag kuv nyob rau saum txaj, kwv hnav tib niag xab lis xwb thiab. Ces kwv tus niag qau mas tawv tawv kawg nkaus. Kwv tus niag qau mas tawv tawv ho lub qawv lub qawv nyob rau ntawm uas no kuv tej niag plab mog kuv tej niag pawg paum ntawd xwb. Kwv hais rau kuv hais tias, Niam tij, txawm li cas los yog koj twb pom kuv tus me qau tag lawm ces no txawm li cas los kav tsij nyob twg rau kuv ua xwb. Ces kuv saib thaum no ces kwv los kwv qau yeej tawv kawg nkaus. Kwv qau yeej tawv kawg nkaus, kwv ib ce yeej no kub lug ho zoo nkaus li kwv twb yog tawm fwm lawm thiab na yom. Yog li no kwv thiaj txawm muab kuv nrhab hlo no. Kwv thiaj txawm muab kaus nrhab hlo ces thaum no kwv thiaj li txawm muab kiag kwv tus me noov na yom, kwv muab kiag kwv tus me noov tsim kiag no, tsim kiag tshiav kiag ntawm kuv lub me paum los mus na. Tshiav kiag ntawm kuv lub me paum los mus ces xav kwv tib tug niag qau loj loj. Xav kwv tib tug niag qau loj loj ces kwv tus me qau ntawd txawm los mus nkag nplho rau kuv lub me paum sab tom no. Thaum no kwv tus me qau nkag nplho ces kuv sawv ntsa tawm plaws rau kwv ntag. Kwv tus me qau nkag nplho ces kuv sawv ntsa tawm plaws. Vim rau qhov hais tias ua cas kwv qau loj loj es kwv aim yus na. Kwv qau loj loj thiab kwv tus me qau tawv tawv tas zog es kwv aim yus mas ua rau yus hnov tau hais tias zoo yus nyob kawg nkaus no. Ua rau kuv hnov tau hais tias zoo nyob tiag tiag los thaum no kwv nyuam qhuav tsij kwv tus me qau nkag nplho xwb. Ces kuv twb cev tes los mus khawm nkaus rau kwv, kuv twb muab no kwv khawm khov lawm ces kwv los no kwv los ntshe kwv tsis tau mus aim kwv tej niag hluas nkauj ntev hnub lawm thiab es kwv tus me qau, kwv tus me qau los ntshe yeej tawv tawv lawm thiab na yom. Ces thaum no ces kwv thiaj li no muab kuv ceej nkaus kwv muab kuv xoom kiag no. Kwv ceej nkaus kuv tus qau kwv muab kuv xoom kiag. Kwv muab kuv xoom kiag ces kwv txawm hais rau kuv hais tias, no niam tij, ua cas koj lub paum es loj loj rog rog di tuaj tuaj es zoo ua tshaj plaws li. Ces thaum no ces kwv txawm hais tias kom no kwv txiag kuv ib teg ceev ceev xwb es kom kuv nyob twj rau ntawm no tos kwv no kwv mus no nqa kwv niag qaib tim kwv niag phooj ywg los tso kwv mam rov qab los aim kuv ib teg dua no na yom. Ces kwv txawm muab kuv xa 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 mas kuv tib tug me no paum cav kua ntau tiag tiag li thiab. Paum kua ntau tas zog ces kwv muab kuv txiag ces xa nplij nplij nploj nploj nplij nplij nploj nploj xwb na yom. Kwv muab kuv xa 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 ntev loo na. Kwv muab kuv xa xa ntev loo ces thaum no kwv cov me kua mam los. Kwv cov me kua mam los tib cov me uas no kub lug sov so, kub lug sov so rau hauv kuv lub me qhov paum na. Ces thaum kwv cov kua los tag ces kwv hnav ris tsho. Kwv hais rau kuv tias niam tij koj nyob no kuv mus nqa kuv niag qaib tim kuv niag phooj ywg los tso no. Kuv tias ua ntawd mas me kwv, yog tias li cas los koj yuav mus xwb ces mus tsuag tsuag los no. Mus tsuag tsuag los kuv yuav nco koj li. Kuv hais no rau kwv ces kwv hais rau kuv tias ua ntawd mas niam tij, es koj kav tsij nyob es kuv mus zoj xwb kuv los lawm. Ces thaum no kwv cia li mus lawm thiab. Kwv cia li mus lawm ces ntuj, ua cas yus tib niag paum nkos rhi. Yus tib niag paum nkos rhi, kwv mas kwv qau loj loj thiab kwv qau ntev ntev. Xa yus tib lub niag paum nkos rhi tseg ces ob yus thaum no ces no ua rau kuv hnov tau hais tias ua cas yus lub paum tawv tawv na yom. Ua cas yus lub me paum tawv tawv, thaum no kwv muab kiag kwv rab qau loj loj tawv tawv thiab. Kwv muab kwv rab qau loj loj tawv tawv coj los mus tsij coj los mus xoom rau yus mas ntuj, ua rau kuv hnov tau hais tias thaum no ces no kuv xav lub sij hawm kwv aim kuv na yom, mas zoo kuv nyob kawg nkaus li os. Kuv xav lub sij hawm kwv aim kuv mas zoo nyob tiag tiag li. Yog li no thaum no kwv thiaj li txawm muab no, kuv aim tag ces kwv txawm mus li ntawd lawm ces kuv txawm sawv los na. Kuv txawm sawv los ces kuv txawm sawv los ua su. Kuv sawv los ua su siav ces no kwv kuj nqa tau niag qaib los thiab. Kwv txawm muab kwv niag qaib coj mus khwb rau tom uas no pob tawb. Kwv muab kwv niag qaib coj mus khwb rau tom pob tawb los ces no kwv wb txawm noj su na yom. Kwv wb txawm noj noj su ces kuv hais rau kwv tias, es me kwv, es noj su tag koj yuav mus dab tsi na? Kwv hais rau kuv tias, niam tij, kuv tsis mus, no kuv nyob los xwb os, es muaj dab tsi no? Kuv thiaj hais rau kwv tias, me kwv, es tsis muaj dab tsi os, tab sis mas ib pliag koj los rau tom kuv txaj kuv muaj dab tsi yuav txib koj. Thaum no kuv hais no rau kwv ces kwv txawm hais rau kuv tias, niam tij, koj muaj dab tsi na? Koj muaj dab tsi txib kuv ces txib kiag kuv noj mov tag nrho ces kuv mus ua rau koj. Kuv txawm hais rau kwv tias, me kwv, kav tsij los tom txaj kuv mam li txib koj mas. Kuv txawm xub noj mov tsaus na yom. Thaum no yus lub me paum tawv dhau, yus zoo siab hais tias kwv yuav aim yus, ces kuv txawm mus nkag kiag rau tom txaj no. Kuv txawm no mus nkag kiag rau tom txaj ces thaum no kwv txawm ntshaij mov tsuag tsuag tag no. Kwv txawm ntshaij mov tsuag tsuag tag ces kuv txawm hu kwv na yom. Kuv txawm hu kwv hais tias kom kwv los kuv hais kwv. Thaum no kwv thiaj li los kiag rau tom uas kuv txaj thiab. Kwv thiaj li los kiag rau tom kuv txaj thiab ces thaum no kwv los txog kwv hais rau kuv hais tias, Es niam tij, es koj muaj dab tsi na? Thaum no yus mas xyov cas yus sib aim tsis txaus li thiab tiag. Kuv hais rau kwv hais tias, thaum no kuv yeej muab kuv dab neeg thiab qaws tsawv lawm thiab. Kuv hais rau kwv tias, Me kwv, koj tsij los kiag ze ze mas, koj tsij los kiag ze ze thiaj li paub hais tias kuv hais dab tsi thiaj li hnov. Ces thaum no ces yog kwv thiaj li los na. Kwv thiaj txav zog los ti nkaus rau ntawm kuv ces kuv txawm muab kwv khawm nkaus. Kwv sawv nyob rau qab txaj, kuv zaum rau saum txaj. Ces kuv los, thaum no kuv cia li muab kwv khawm nkaus thiab lauj. Kuv cia li muab kwv khawm nkaus, kuv hais rau kwv hais tias, Es me kwv, me kwv, ua kuv ib teg na, kuv lub paum tawv tawv, es koj tsis kam ua kuv los? Kwv hais rau kuv tias, Niam tij, kuv tsis ua koj na, tsam pliag ces tij laug paub na. Kuv hais rau kwv hais tias, Me kwv, es ua mas, ua kiag kuv ib ob teg kom kuv txhob nco nco koj tij laug xwb. Es txawm li cas los no ib ob hnub no xwb ces koj tij laug twb yuav los lawm na. Es koj tsis hlub kuv los kuv lub paum tawv dhau lawm. Thaum no kuv thiaj li txawm hais no rau kwv, ces kwv tias, Niam tij, kuv tsis aim koj na has. Ces niam tij, ces kwv hais rau kuv tias kwv tsis aim, ces kuv hais rau kwv tias, Me kwv, kav tsij aim kiag mas. No luag tej twb hais tias nqaij txog ncauj ces kav tsij noj, es paum txog tes lawm ces kav tsij txiag no ne. Ua cas koj yuav ruam luaj na tsuag tsuag? Txog txij kuv hais tias kuv thov tias kom koj aim kuv no ces, txog txij kuv thov koj ces kuv lub paum yeej tawv dhau thiab kuv yeej tsis pub rau leej twg paub na. No yog hais tias kuv yuav qhia xwb es kuv nim yuav cia rau koj aim ua dab tsi na? Txhob hais dab tsi kiag os. No kav tsij tsuag tsuag, kav tsij tsuag tsuag no, kav tsij tsuag tsuag los los wb sib aim kiag xwb. Thaum no ces kuv tuav kiag rau kwv ob sab tes, kuv txawm muab kwv rub rhe los no yom. Kuv zaum nyob rau saum txaj ces kuv txawm muab kwv rub rhe los. Thaum no rub rhe kwv los ces kwv txawm tsuam kiag kuv, kwv txawm cia li vau lias tsuam kiag kuv no yom. Ces thaum no kwv thiaj li hais rau kuv hais tias, No niam tij, kuv tsis xav aim koj ntau ntau na. Kuv tsis xav aim koj ntau ntau, ib tsam ces tij laug paub. Thaum tij laug paub lawm ces tij laug yuav tu siab rau wb. Kuv thiaj li hais rau kwv hais tias, Me kwv, txhob hais dab tsi, txhob hais dab tsi kiag os, kav tsij aim kuv na. Koj paub tias kuv es kuv lub me paum tawv tiag tiag, kuv lub me paum tawv tawv es kuv nco nco koj tij laug es kuv twb ua tsis tau txog hnub koj tij laug los. Ces thaum no ces kuv muab kwv rub rhe los tsuam kiag kuv ces kuv xuas kiag rau kwv tus qau na. Kuv cev kiag kuv sab tes los mus xuas kiag rau me kwv tus qau. Kuv xuas kiag rau kwv tus qau ces kuv txawm hais rau kwv tias, Me kwv, qau twb tawv tawv lawm thiab tsuag tsuag. Ces thaum no ces kwv hais rau kuv tias, Niam tij, yog ntawd ces kuv aim koj ib zaug lawm xwb no. Kuv aim koj ib zaug nkaus lawm xwb es koj txhob thab kuv ntxiv los, vim rau qhov tij laug twb yuav los lawm thiab na. Es ib tsam wb sib sib aim wb sib tso tsis tau tseg ces thaum ntawd tij laug los ces kuv nco nco koj li. Thaum no kwv hais no rau kuv ces kuv txawm hais rau kwv tias, Es me kwv, koj tsis kam aim kuv ntau los aim kuv ib teg ntxiv mas, aim kiag kuv ib teg ntxiv mas. No koj es koj qau loj tag npaum na, leej twg kom koj da dej koj tsis hnav xab lis no? Yog hais tias koj da dej koj lam hnav xab lis huv si na, es kom kuv txhob pom koj tus me qau ces kuv lub paum yeej tsis tawv rau koj npaum li no thiab. Thaum no kwv thiaj li tsuam kiag kuv na yom. Kwv thiaj li tsuam kiag kuv ces thaum no kwv thiaj li muab kiag kwv tus noov na. Kwv thiaj li muab kiag kwv tus me noov coj los mus tsij rau kuv. Thaum kwv tsij kiag kwv tus me noov ces xa kwv, xa ua nws kwv tus me noov nkag nplho no. Xa kwv tus me noov nkag nplho rau kuv lub me paum. Hnov tau tias kwv qau loj es tshiav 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 yus tag zog. Ces kwv txawm sib aim sib aim sib aim los. Kwv sib aim sib aim sib aim ntev loo na yom. Ces kwv hais rau kuv tias, niam tij, cas koj lub niag paum no es zoo no xwb, es cas zoo ua kawg li thiab yom? Kuv thiaj txawm hais rau kwv hais tias, me kwv, es zoo no xwb los ham tsis zoo zoo ua los mas no, vim rau qhov hais tias no kuv lub me paum twb muaj muaj kua thiab no, kuv nco koj tij laug es kuv lub paum muaj muaj kua. Es poj niam ces paum muaj kua lawm ces txiv neej nqaus taws ces yeej ua zoo nyob xwb. Thaum no kwv wb txawm los mus sib ua sib ua sib ua sib ua sib ua nyob rau ntawm lub niag txaj ntev loo thiab. Ces o, thaum no ces no kwv wb sib ua nyob rau teg ob lawm na, nyob rau teg no. Ces kwv wb sib ua tag ces kwv hais rau kuv hais tias, kom kav tsij sawv los ua hmo noj tsam pliag ces no niam pog thiab txiv yawg lawv nram teb los hmo tsis tau siav no na. Kuv thiaj li txawm sawv ces kuv thiaj txawm los ua hmo no. Kuv thiaj li txawm los ua hmo rau uas no peb noj. Kuv los ua hmo siav tag ces zoj xwb ces niam pog thiab txiv yawg lawv txawm los nram teb los los. Lawv txawm los nram teb los ces thaum no peb thiaj li txawm noj hmo tag, peb thiaj txawm mus pw. Kuv mas xav kom lub sij hawm kuv nce kiag txaj mus pw na yom, es muaj kwv nce kiag nrog kuv mus pw thiab. Xyov cas lub sij hawm yus yog ib tug niam tsev hluas hluas ntawd na, es yus lub paum tawg, yus xav xav sib ua tshaj plaws. Zoo nkaus li yus sib ua mas sib ua yeej tsis dhuav li na yom. Sib ua tsis dhuav ho sib ua tau zoo nyob ces sib ua tsis txaus li os. Yog li no, lub sij hawm dhau zuj zus kwv wb pheej sib aim tuab ntws thiab. Ces aim txog ntua hnub kuv tus txiv los ces wb mam li tsum lawm xwb na. Hnub kuv tus txiv los kiag lawm ces kwv wb thiaj li mam tsis sib aim lawm xwb. Yog li no, kuv yog ib tug niam tij uas kuv tau nrog kwv sib aim, mas kuv tus me kwv rab me qau loj loj aim kuv zoo zoo nyob kawg nkaus. Es yog li no, hnub no kuv nco kuv tus me kwv kawg nkaus. Es kwv ces kwv ho mus yuav poj niam ces kwv ho mus nyob caum rau neej tsa lawm thiab na yom. Ces kuv tus txiv wb ces wb thiaj los ua lub neej muaj me tub me nyuam niaj hnub nim no. Wb tej tub tej ntxhais ces yeej muaj neej tag lawm thiab. Es tab txawm hais tias kuv twb yog ib tug niam tsev uas no laus tawm li no lawm los kuv nco nco kuv tus me kwv kawg nkaus li no. Es hnub no lam muab zaj neej neeg ntawm no coj los tham rau peb mloog ua kev lom zem ua ke xwb. Es thaum kawg no kuj ua tsaug ntau rau kuv tsoom niam tsoom txiv thiab kuv tsoom me phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug.